Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben İrem. Aslında bayağıdır böyle çekmeyi planladığım bir videoydu. Böyle baharat düzeni, işte bakliyat düzeni. Aslında bakliyatları böyle yavaş yavaş başladık yapmaya. Şimdi de böyle baharatları yapalım dedik. Şu anda halamın evindeyim. Böyle çok güzel şeyler aldık. Onları da göstereceğim. Aşağıya böyle linkini de eklerim. Çünkü gerçekten çok güzel ve kullanışlılar. Hemen şöyle yakından göstereyim. Şöyle kavanozlar aldık arkadaşlar. Bunlar 12'li. Yani muhakkak görmüş olabileceğinizi düşünüyorum. Trendyol'da işte hepsi burada da yeterince çok var. Şöyle kaşıklı olanlardan aldık. Böyle 12 tane aldık. Bir de şöyle biraz daha ince uzun olanla. Bu da bu şekilde. Şöyle işte delikleri farklı farklı. Nasıl oluyordu bu? İşte şöyle. Şöyle ve daha küçüğü. Bu da bu şekilde. Böyle. Bundan 12 tane. Bundan da 6 tane var. Böyle aldık. Böyle almamızın sebebi de daha çok şey oldu aslında. İkinci ürüne %30 indirim vardı. Eğer hala varsa inşallah vardır. Aşağıya ben eklerim linkini. Bakarsınız. Bunun güzel olan kısmı cam olması gerçekten. Cam sağlıktır diyorum. Cam her zaman iyidir. Şimdi bunlara böyle güzel güzel baharatlarımızı koyacağız. İnşallah böyle düzenli olacak. Şimdi ben size biraz böyle başladım demiştim ya işte bakliyatlarımızı onları göstermek istiyorum. Evet şöyle arkadaşlar. Burada biraz karışıklık var gibi görünüyor aslında. Daha bitmedi. Yani daha şunlardan alacağız. Böyle tam takım yapmayı düşünüyoruz. Arkada görüyorsunuz büyük boyu var. Bunlardan da birkaç tane var. Bunları da tekrardan çıkartıp böyle bir şekillendireceğiz. Şöyle arkada da var. Pembenin içinde 2 tane pembe kapaklı var. Belki onlar da bunlarla değişebilir. Şöyle üst tarafta da şu metal kapaklı camlar var. Arka tarafı göremiyorum. Şöyle 3 tane var. Ne var? Tel şehriye, çay, bir de arpa şehriye var. Burada da kuru fasulye var arkadaşlar. Böyle dediğim gibi daha devam ettireceğiz. Gayet güzel olacak. Baharatlar da önceden burada duruyordu. Böyle bayağı bir karışık görünüyordu. Onları da hemen şöyle göstereyim. Güzel güzel buraya koyacağız inşallah. Güzel olur. Hem şöyle düşündük. Hemen ocağın yanında olması daha iyi olur dedik. Çünkü oraya git gel zor oluyor. Bakalım inşallah güzel olur. O zaman videoya geçelim.
Ve bitti. Ay o kadar keyifliydi ki arkadaşlar. Gerçekten böyle terapi gibi bir şey oldu. Ama bazılarına 2 tane koymuşum. Sadece bunu. Kekik. 2 tane koymuşum ama olsun. Bir şey olmaz. Böyle çok güzel oldu ya. Güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Şimdi buraya güzel güzel düzenimizi yapacağız. Hadi bakalım. Ay çok heyecanlandım ya. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle düzeni çok seviyorum. İnşallah kendi evimde de böyle güzel güzel düzenler yaparım. Çünkü ben de çok güzel şeyler aldım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. Şimdi halamınkileri yapalım. Sonra benimkileri yaparız artık. Nasıl oldu? Bence muhteşem oldu ya. Ben çok beğendim. Çok güzel gerçekten. Bu arada bu baharatlıkları da çok beğendim. Çünkü hem dediğim gibi videonun başında cam olması hem böyle kendinden kaşıklı olması. Bu arada biz bunları videonun başına da eklemeyi unutmazsam eğer makinede yıkadık. Bunları da deterjanlı biraz sıcak suda beklettik. O şekilde yaptık. Makineye atmadık. Camlarını makineye atmıştık. O şekilde temizliğini sağladık. Ya böyle oldu. Çok güzel oldu. Bence baya yerden de tasarruf oldu. Çünkü çok kibar bir ürün. Çok yer kaplamayan, aynı zamanda büyük bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çok beğendim. Hem de 12 tane var. Bundan da 6 tane varmış arkadaşlar. Dediğim doğruymuş yani. Bu şekilde aşağıya linkini bırakırım. Ben çok beğendim. Eğer kendime almamış olsaydım kesin bakardım bunlara. Çünkü çok böyle düzenli, güzel durduğunu düşünüyorum. Halacığım rica ederim. Güle güle kullan. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel oldu. Ve bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar halamın baharatlarını düzenledik ya. Halam aynı zamanda izleyenler bilir. Ayşegül'ün mutfak turunu çekmiştim. Bir de böyle ev turu çekmiştim. Ayşegül halamın gelini oluyor. Öyle de bir bilgilendirme geçmek istedim. Hani böyle beni daha iyi tanıyın, daha yakından tanıyın. Biraz ailemle ilgili bilgi edin diye. Çünkü zaten günlük vloglarımda herkesi, bütün ailemi çok sık göreceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben çok aileci bir insanım. Öyle çok da lafı uzatmayayım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.